10 anu Un sapati velhu Un kazaku velhu 10 anu Mosinhu 10 anu Kredu 10 anu pa un omi da si fidju un kazaku bedju 10 anu pa un omi da si fidju un kazaku bedju ku 10 kontu inda ka ta fla ma ta mata ka ta ba pulisia ta ben redi sosial ten papia 10 anu mosinhu oxi video ta bai pa mudjeris ku ses pai di fidju storia ten 2 ladu mosinhu. Mos nhos obi un storia un bes ki ta fladu, nhos odja nha rostu li. Nhos odja un storia un bes ki ta fladu ma é kel ki furta. Nhos ta lenbra kel storia di Jezus Kristu ki kenha ki furta é kenha ki ta labanta ki ta fla no ma el é ka el. Oja ta bai video ta bai pa ka so pa mudjer di Fransa nau, ka sen fla so mudjer di Fransa. Kel li ben di Fransa, kel li é fresku, kel li é di oji, kel li é di gosi. Mosinhu, modi ki un omi ta pari un fidju 10 anu? Ta da un kazaku bedju, un kazaku bedju i ku 10 kontu. 10 anu! Stória li sta mal kontadu, mosinhu. Stória li sta mal kontadu. Mosinhu, modi ku ta ten un fidju dintu Paris di Fransa, ta trabadja 10 anu, ka lebadu tribunal, 10 anu ki nhos ka sta mas, pero 10 kontu, 10 mil iskudu. Ku un kazaku bedju. N ka intende kes stória li. Mosinhu, kes stória li, mosinhu, mosinhu, no nu toma kuidadu, pamodi ten un kusa ki ta fla, nunka i ka da nada. Su, mu, ami, ami, ami é pai di fidju, mosinhu. Mudjeris ten un kusa dentu di se kabesa. Gosi di nsin, bu ta sta ku un mudjer, bu ta ten tudu mes bu pode tra dinheru duranti un anu, ma bu ten dus mes bu ka da, ta fla, bo nunka bu ka da fidju nada. Ami nunka N ka. N ka ten kel N ka ten kel prublema li ku ningen. Dja N tivi un mes, dos mes, tres mes, abe bu ka ta manda pa mi, abe bu ka ta tene. Mon sinhor, des anu pa bu ka da bu fidju nada. Ma so ki es skese fla ma si pai di fidju kel-li ningen ka rapara. Mi da mininu un pianu pa studa pianu pa ser un algen na vida, pa prende pianu. Kel-li e ka fla debe ser pianu e ka nada. Mininu gosta di ola di pianu, mon sinhor, alves ola di pianu ta tra-u mô di kadera. Bu ka sabe? Des anu! Bu da un mininu un iskudu, un iskudu pur dia. 10 anu sen eru. Mosi, nu na toma kuidadu, mosi. Modi ki un, un mininu, un pai di mininu, mai di mininu, kabuverdianu, sima kauverdianu, sima xuxu, e, e modi, modi, su dretu, ta fixi. Mosi, N ka intende. Mosi, storia ten dos ladu. Nu ten ki ta oia. Abo senpri ten diferensa pa obi na algen. N sta mas magru, N sta mas kel-li, N sta mas pretu, N sta mas kel-li, N sta mas kel-la. Bu ka ten otu kusa di komenta? Si mi N ta peza kuazi 90 kilu, N subi 10 kilu ta fla ma N sta mas magru ki bo. Odja-m so na rostu. Abo odja-m so na rostu di barba ki N tra, bu fla ma N sta mas magru. Bo ka odja-m di pe. Bu ka odja nada, nada bu ka odja-m. Bu ta fla ma N sta mas magru. Nau, sinseramenti. Mozinhu, un mudjer ta sta ku un omi 10 anu, es ten fidju. 10 anu, mos da si fidju sen eru ku un kasaku bedju. Mi na be redi sosial ben ben papia pa mos fla ma ta matal, na vez di ba pulisia. Redi sosial ka ta sba mos matau, redi sosial ta motiva mas pesoas pamodi mas pesoas pa matau ki ki pa kusa. Mozinhu, no nu para, areta e pa para mozinhu. Aki bu sta ku un mudjer. ki nhos ten fidju Mosinhu é tristi mosinhu Ta kumesa fase fidju na kama Ta kumesa fase fidju na kama Ta trimina na redi sosial gosi ka na trubunal Mosinhu 10 anu E fla-m nhos vídiu sta la Mi fla mi dadu un pianu Ma kel-la e ka pu na konta E pu na konta so kazaku bedju So kazaku bedju Ku 10 kontu ki e fla mi da Nhos para mosinhu kel-la é mintira Mosinhu si ten kusa ki é mintira na mundu é kel ki mi na konta la. Ago, ami dja N kumesa ten algun verdadi di kes di pesoas ki ta viu kel minina li. Konse no nu para na mundu ki nu sta li nsin, nos amigas, nos amigus, nos familiaris ki ta sta bera nos ta sabi tudu kuse ki ta pasa ku nos. Mosinhu, gosi na mundu ki nu sta li nsin, ka bali pena ben redi sosial ben konta mintira di kusa ki bo dja sabi kuse ki sa ta pasa di mi dja N sa kuse ki sa ta pasa ki mi N sa ta pasa. Mosinhu, kusa mas tristi na mundu e konta mintira di kusa ki ta prejudika propi bu fidju. Kel minina li N ka konxe-l, dja N konxe-l sin, N ka ta fla ma N ka konxe-l, ma dja N konxe-l sin. Prontu. Ma kel minina li, e sai di kaminhu lonji dimas. Lonji dimas, lonji dimas, lonji dimas, N ta konta nha verdadi. N ka kre nen meteba na kel vídiu li, N ka kre. Não, kel, kel mina la N ta konta nha verdadi, mosinhu. Mina la konta mintira gravi. Si bu rapara na papia, fla ma, ma mos fla ma e ta matal. Mosinhu, ten kabuverdi, nhos konxe algun kabuverdianu na Fransa? Mosinhu, omi ta sta ku mudjer 10 anu ka ta da 100 eru, ma e mininu dadu pianu. Ma kel-la e ka fla. Imajina kantu ki sta sukundidu ki ka fla. Modi ki un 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 kuza, un pai di fidju dintu Fransa ta trabadja, ta trabadja sima mudjer di Fransa ki ka sta ku omi, mudjer di tudu kau ki ka sta ku omi, mesmu nos kabuverdianu ki nu ka sta ku omi mas, i ki nu sta manta na trabadja pa ka da un mininu kumida. Mosinhus, mosinhus, mudjeris ta kre toma dinheru a forsa, imajina tribunal. Mosinhus, si ten kusa ki N ka ta. Ma mudjer, ma mudjeris ta tene fidjus ma 10 anu, ke? Mosinhu, ami algen ta nganan sin. Ma mudjeris, ami mudjer ka ta ngana, ka ta ngana ninhun. Ami N ten 7 mai di fidja, grasas a Dios. 7, 7 mai di fidja tudu. Ma ami N ka ten, N ka ten, N ka ten kes prublema la. Inda N ka sabe pamodi, N ka sabe dia di manhan. N ka ten kes prublema la. Si N ten, dja N ten kantu? N ten fidju ku 24 anu. N ka ten kes prublema la, ka gosi ki N ta ten kes prublema la. N ka ten, ami nha mai di fidju tudu, tudu é ben edukadu. Tudu N ta eduka-s. Aki N ta kumesa namora ku nha mai di fidju, tudu ta edu, edu, edukason ta ben la di kasa. Edukason ka ta bai na skola nau. Skola é pa studa, pa bu prende. Edukason ta ben di dentu kasa. Ma minis sa ta konta mintira si. Minis, argen, ten munti pesoas boka kunpridu, mo korda, ta ben ta infla ma munti argen ten papia mudjer di Fransa. Mudjer di Fransa, nu papia mudjer di Fransa pamodi mudjer di Fransa kusa ki ta fasi é pa papia. Munti pesoas ku boka sima korda ta fla si pa si persebedu. Ami nessa di kel jetu, ami nka konta ku ningen. Nos tudu nu ta sangra, nos tudu nu ta mori, nos tudu nu ta txora, nos tudu nu ta pasa lágrimas, nos tudu. Ma mi nka ta djobe so bu sangi nau. Mi nka ta djobe sangi di ningen, mi ta djobe nha sangi sta dentru di mi. Ô intende? Agora problema, gosi mudjer di Fransa pode faze tudu kusa. Mas si nho rapara un kusa, kusa mas duedu, mas tristi, mas maguadu ke ta ben é la di Fransa ke ta ben. Agora pa nu ka fla, nhos kria burgonha na kara pa. Djo, si ten mudjeris ku ta so na problema di kasa korda, é dentu Fransa. Si ten matansia di ki sta ta poi omi ta mata kunpanheru, mudjer ta mata, é dentu Fransa. Si ten kornu, é dentu Fransa. Si ten tola, é dentu Fransa. Si ten tolobaska ki ta da omi dinheru, é dentu Fransa. Si ten ki ta baza omi kornu, é mas ki ta ben dentu Fransa. Agora pa nu ka fla. Mosinhu, si rapara un kusa, maioria di merda ki sa ta ben, é dentu Fransa ki ta ben. Agora omi boka kunpridu, feiu, ma merda, si ben papia ti koka. É di infância ke ta ben mosinhus. Mi di Portugal é dinheiro ke sa ta pidi ku furta ke sa ta furta. É di tudo mundo dja ka sabe. Di Luxemburgo é é ben come sukundido di fora pa ben pa ben da kobu li. Dja nka sabe. Ta ben come la di fora ta ben ta kume ta ben ta da kobu ta ben ta dja nka sabe. É kuse? Mininu di omi di Suíça é mudjer ke ta manda na omi sima omi ka pode nem ba koka. Dja nka sabe. Dja N ka sabe, dja N ka sabe, e verdadi pa fla, ami tudu kusa ta ben ti txia di pratu di bandexa, ta ben ti txia na mesa di kel jetu. Ami é sagradu, mosinhus. Ami N ta ben ladra li, N ta brinka, N ta ri, N ta sai di kaminhu aves, mas Fransa, kusa ki ta kontise ntu Fransa é so Fransa. So Fransa. Fransa, Fransa ka tudu. Nhos intende si nhos kre. Fra, ami N ta konta, mosinhus, ami N ta fla pa mi N pasa, mosinhu, mudjer di Fransa é kapas di ter 3 omi mesmu tempu. Ami N vive-l, abo yo vive-l, abo sa ta vive-l propi. Munti no nu sabe. Kantu makaku bia ki ten mudjer ntu kasa ki artista dja bai apia ya kume. Kantu makaku bia ki ten mudjer ntu fransa ki ten omi na forta bai ta kume. Nho nho fla ma N ka ta konta mintira. Pamodi timenti nu ka kumesa bu prova nho ka ta fla. Nhos ten ki ta ruspeta mosinhu. Pamodi ki ka ta ben di mininu di Luxemburgo? Es es ten segredu, le pikinoti. Es ta ben ku el diretu pa aeroportu, txiga, bai da kobu, kel otu dia pui na kaminhu, basi kaminhu. Pitadu di ses, ka nada ku nos. Ma mininu di Fransa ta ruma omi, sa ta puta, mata kunpanheru, sa ta konta mintira. Na kes kazu di kel minina ke ta fla di mos ki da so sinku, so des kontu un anu, kel é mintira. Primeru mintira ki N ta fla, é el ki konta. E tudu, ken ki oia kel video pa, pa, pa fla li sin. Mosinhu di gosi nu ten ki ta kumesa ta tra mudjeris, mudjeris, kusa ki mudjeris kre ten no omi. Dentu Fransa ki N ta fla nhos, mosinhus, mudjer dentu Fransa ka kre sta ku omi amor, kre toma omi a forsa. E ku kasa mestri, e ku mintiradas, e ku, e, mudjer kre ter dos, tres omi mesmu tempu. E ka tudu, maioria. Kre ten 2 omi, 3 omi mesmu tenpu i es kre pa omi pe riba piskos. Es ten ki tene kes tolobasku dentu kasa pa es fase kusa ki es kre, es ta tene kel otu pa fora. Pur isu ki N ta fla mosinhus, kel kusa ki bu kunpra ku simia, kel-la ku ta panha-l. Kel-la ku ta panha-l. Nhos toma, mosinhus, ku, mosinhus, si ten kusa ku ta oia algen nosenti, nosenti, omi tolobasku nosenti, bu ta oia ku rostu na txon, rostu, ami, ami omi ki ya vivi na Fransa, ya vivi ku mulher di Fransa, ya kusa ku mulher di Fransa, ya N konxi, ya N konxi vida. Ami mudjer ta pun pé li nsin li nta pui ma ka tudu ora ki nta pui mon na txon ka ta pui pé la nta labanta pé mintira bu ta oia omi dja no senta ta bebi ta fuma ta ti koka ta dita ta durmi na rua na badju na festa dita ta durmi si pamo ta pega nho panha omi di verdadi sima di kel jetu nho nho pui pé la pikosa nho sta na brinkadera mi no ta kamba dentru di infernu bu sta bu sta ta brinka kuzê bu sta ta durmi sta obrigadu sta ku bo. Kuse ki ta ki ta obriga-m sta ku mudjer si N ka kre? Zé ka diabu kel-li é é nha mai ki da-m dja móre. Nho dexa brinkadeira, mudjer ta fla 10 anu ku omi, ma omi da-i so kuse, so so nho ta konta mintira na na live. El fla ma mo, nhos obi mosinhu, N intende ke kusa li, N ka kre fasia vídius, ma mi na N ta fla, ó, vês ta xinti pena di nhos palavra, N ta xinti burgonha di nhos palavra, N ta xinti te ta da-m kabaku di nhos palavra. Pamo nho si nhos é mai, nhos para di konta mintira a rilason a nhos fidju ku tra di dintu kadera. Mi na rabida fla ma mos dai so 100 eru ku un kasaku bedju. Ma ningen ka rapara kuse ki mi na fla, e so mi di kel jetu ki obi kel kusa li. E fla ma dai 100 eru ku un kasaku bedju, ma e ka toma. Mosinhu, kasaku e ka bo ki da. Ki ta disidi sta ku kasaku e mininu. Mosinhus, ka ten nada mas sabi ki bedja. Mininu dja gosta di kasaku, gosta di saku. França, kuse N ta fala na França, moça? Mi N vivi na França, moça. Mi N vivi na França, N vivi ku minha na França, N vivi ku, ku cordera, N vivi ku Satanás. Ma ka pudi ku ni, ku Nelson di kel jetu, ka pudi. Ami ta ben ku diabu, N ta da ku Dios, pum, N ta da ku el na txon. N ta kume, N ta xa ta txora, N ta ben. Ami no, ami mudjer, ami mudjer ki ta pun txora é so ki minta. Ki minta ki paren. Kel otu ki é mi ki ta buska, ki ta da nha obu, ki é di meu. Ha, nhos ta ta brinka. Tolobasku nhos ta pupera piskos. Omi ka ta paga renda ki ta pupera piskos. Mi por enkuantu ta paga renda não koki, N ta vi mudjer ka ta pegu ta pui pupia la infernu rapikon não. Mudjer ta fazi nhos kusa ki nhos kre, ta baza nhos kornu. Kantu ki ia ben di Xonburu ta ben ten munta ta bai. Nho nho pensa ma N ka ta dadu konta. Ami tudu kusa N ta da konta, so ki mi N ka ta fla bo, ta xinti pena di ke pesoa ki ta sabi. Ma ki nhos kumesa nhos ta pu kornu, nhos ta matadu, nhos ta para. Deus ta purdua, Deus ta difende, pa ka mata, pa larga. Nhos obi ki N ta fla li. E, djo li, nhos oi, oi. Nhos para N fla nhos un mintira. Kenha ki oia vídeo, nhos oia un pilon di mintira ki e konta. Ki e konta. Por isu ki nos, anos aki nu ta fasi nos vídeos, bu ka ta kre meti na pesoa, mas aves pesoas ta ben ku si prublema, peso, bu ta fasi bu eru. Bu ta ben si tenta bu ta tenta ben ben ku laga di kurkuridu li na live li na internet pa ngana pessoas ma bo é santu. Mocinho, pessoas ki mas sta eradu, pessoas mas ki ta ben rede social, mocinho. Ami é omi rede social, mocinho. Ami n sabi entra li, n sabi sai. Ma ami aki n sa ma nha andadu na rostu, aki n sa ma nha fasi kusa eradu. N ka ta ben li pa mi n konta ningen. Ami tanbe n ka ta spera so so aki ami aki n dadu. N ka ten konta, aki N da tanbe N ka ta ben konta. Mina rabida fla tudu mundu obi, nho ba djobe video. E fla ma mo na 10 anu, mo si mintira ki konta. N konxe kes mo dretu, mosinhus. E fla 10 anu ma dai so un, kel un kasaku beju ku 100 euro. Ma nhos oia na video ma el mesmu ke mina rostu sima kapiton di kabra la, nhos ta nhos ta sta ku omi, nhos ka ta sta mas. Aves sta munti mudjeris. Nhos oia li, pa pa N ka fla li pa nhos intende. E fla na 10 anu ma dadu 10 euro. Não, sem eru ku kazaku bedju. Kazaku bedju ma kela ki mininu kre. Pronto. Ma nobu ka kre, mina kre, mininu, ami si N da nha fidju un kusa, nha mai di fidju ka ten nada a ver, o bedju o nobu, kel ki N da mi, ki ta konta e mininu ki N da, mi N ka da mai. Mai N daba obu, N ka ta da mas, N ka ta da otu. Mi N da mininu kazaku, kazaku era mininu. Ma e skese di fla ma pianu, nhos obi un mintira. Pianu ki si pai da pa e ba studa pa e ser grandi tokador di pianu. Kel li ningen ka rapara ki konbersu li pa kauverdianu ka ta oia verdadi. Nhos obi? Kenha ki sta li ki obi? E fla ma mi, ma mos na 10 anu ta sakrifisia un omi ki sta la si kasa ku si mudjer, aves ki ta luta pa kel mininu. Pamodi un mininu ki un pai ta toma tudu fin di simana, si bu ka tra dinheru bu ka ta toma, asin ki mos fla. Bu ka ta toma. Na, ken ki sta na Fransa pa fla si bu ka kabuverdianu, nin bu ta da bu ta da dinheru, bu, bu ta ten un simana, un mes, bu ka ta da, ka ta dexa oia mininu, imajina un pesoa. Mosi, nu para di konta mintira, nu nu para nos ki é mai, nu, bu ka sabi kuse ki su, su sabi kuse ki sufrimentu, bu ka ta papia. Pianu é si pai ki da-l, ma pianu e ka pui na konta. Ma kes otu pa tras ki ka pui na konta. Si e ka pui pianu na konta, E fla, na, e, nhos obi, primeru e fla ma si pai, nhos obi na live mo ki sta. Ami N bai intende kel live dretu. E fla ma pai di fidju na 10 anu, ma na 10 anu, 10 anu, ka 10 dia, ma da si fidju un. Un 10 kontu sen eru ku un kazaku bedju. Ma pianu e ka pui na meiu. Kantu mintira ki sta la. É di izajeru. Mosinhus, minina, mosinhus, nhos tudu ki sta li ki é mai, mosinhus, a ki bu tene bu pai di fidju ki nhos da kobu baxu pe di po ô riba pe di planta ô dentu di jilera ô na infernu ki nhos pari. Nhos para ku ben ku redi sosial pamodi nhos ta pujilika nos mininu. Kes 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 video ku ta fasi, kes video ta pa youtube ka ta kaba. Kel mininu a ke labanta ki ta ba skola, mi kolega ta kumesa ta mostra. Nhos toma kuidadu mosinhus. Si si ten kodi di sabi di mininu, bu sabi kuse ku ta fasi? Su sabi kodi sabi di mininu, ba justisa si mininu ka tra pa e kumida. No no para di konta mintira. Mosinhu, omi nsama omi sima diabu. Ami ami N pode ser un diabu di kel omi ki munta gen ta atxa, ma ami N ka ten nada aver ku kenha ki ta atxa, N ten aver ku kel ki mi N ta atxa. Pamodi abo ku boka pode fla kusa ki bu kre, si bu fla ti bu infernu, ki ta konta ke ki mi ta pasa, ke ki mi ta pasa, ke ki mi ta pasa, ke ki mi ta vivi. Mi ka ta bende di ke ki ta fladu. Modi ki un mudjer ta fla ma un pai di fidju dentu Fransa, mi vivi na Fransa, dentu Fransa u ka ta da mininu kumida. Si u ka ta da mininu kumida, ken ken ki fla-u ma u ta dexa oia mininu? Ma pianu e ka fla ma e da. Pianu e ka pianu e ka pui na konta. Mosinhu ami N konxe, ami e ka omi. Djobe rapasinhu. Ami nhos ten ki ta para di konta mintira mosinhus. Mudjeris ten ki ta ten ten ku ser mosinhus. Aki nu ten fidju mosinhu. Ami nta fla nho mi spiriensia di kela mi ten 10 mãe, n ten 7 mãe di fidju. Ami ami si n ten prublema ku nha mãe di fidju, ka ten kantu ki n ta da nha mãe mãe di fidju koba, n ka staba li na redi sosial. Pamodi ki aki bu djoli maioria di pesoas ku ta oia ta ben sima katxorinhu. Sima katxorinhu, mosinhu ku nhos kuidadu, mininu 12 anu, mininu di 4 anu, oli, onto onti, onti, onto onti, un mininu di 4 anu manda mensajen na ingles ki nen ka pasa pa kabesa, si mai ben fla-m, mi mininu, pa para di konta mintira, mosinhus, abo ta ten fidju ku un omi, nhos ta sta na kama, nhos ta da kobu, nhos ka ta ben redi sosial pa nhos ben fla, oxi N dadu kobu ki N pensa N ka ta matadu, N sta prinha di nha di nha maridu, ma oxi pamodi ka da sertu, pa un monti mudjer ta sta ku omi, ka ta da mas, mas kai, es ta tene otu omi, ma kai ku na kel omi ki es tene. Es ta kasa na kel omi. Pa un monti di mudjeris, nhos ta manda algen mensajen, odja. Ma e ka fla ma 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 omi da. E fla omi da so ke sen eru, ku ke kasaku bedju. Mosinha, é tristi, é tristi. Mosinha, ami N ta fla, ami na nha seti mai di fidju, N ta da nha fidju si kre un ku si kre bedju, si kre ten faita di un pesa. É kel-la ki N pode da. É kel-la ki mininu a ta bisti. Nu ten ki ta dexa mininu gosta di kel kusa ki el kre. Nton, no no ten ki ta para, ben, ta ben di redi sosial di frenti. Mosinha, ben, dja ben algun mensajen feju propi pa kel minina la. E un kusa ki N ta fla, N ka kre mete na kel asuntu la. No no para, mosinhus. Djobe, redi sosial e un kusa ki ta algen dodu. Nhos toma kuidadu ku redi sosial. Redi sosial ta pui nhos sipara, redi sosial ta pui nhos dodu, redi sosial ta pui nhos na krus di kaminhu grandi. Nhos ta sai, algen ta fika ta ponta nhos dedu. Nhos toma kuidadu, mosinha, ku ten fidju ku pesoas. Kada mas e ka ta minu kumida, ba tribunal, ku meste txoma konta di ningen. E nhos dos ki monta, kuse ka ten redi sosial. Pora, ben rede social ben, ben fla, ma dadu un, un, na 10 anu da un piano, ma, não, da un piano não. Na 10 anu, na 10 anu, me da só 10 conto ku kusa. Kili, kili, kili mentira mais deslabado ki ten na mundo. Kili ki ta fala mentira di verdade. Aqui não fla di mulher di França, alguém tem papel de, de, de encaixamento, de kili, de kili. Mocinhos, de França, lá que tá bem morte, lá que tá bem melhor corno, lá que tá bem melhor morte triste, lá que tá bem melhor cordeiro, e lá que tá bem ela que não tem que tá falar. La Portugal úniku kusa ki rapaz ta fase é basa dinheru na gaita ku mudjer ki ta pidi algen dinheru ses omi aki pidi nho dinheru pitada ki nhos ta pidi mas nada kada país di mundu ten un algen di un fetu Luxemburgo mininu di Luxemburgo ta fase ta panha omi la Portugal la Fransa ta paga pasaji ta da kaxa ta da kamisa ben ta da kobu ta ben ta bai Fransa é kore pa kasa korda basa kornu pa omi mata kunpanheru mata kunpanheru é kila ki ta kontise é kila ki ta kontise ki ta kontise na kada país ten un kusa ki ta kontise. Cabo Verde es pidi dinheru. Cabo Verde e junta omi na Merka, omi na tudu país no mundu ta ten un duensa. Tudu mundu sabi. Yo ka mesti ben pa mi fla nomi di Fransa. Isso mo, mosinhos, mulher di Fransa, ka mintira ki nha ta konta mosinhos. Ten pa tudu ladu sim, ma la Fransa ten mas txeu. Tudu mundu sabi. Mosinho, keli se ami pa algen pa algen di Fransa fla ma nha ta konta mintira. Pa fla ma nha ta konta ma nha ta konta mintira. Kantu bes ke mari ta ku mulher di Fransa ki ten maridu ntu kasa kasadu. Nhos fla-m kantu bês ki mi dja N bai dja ba dieta kasadu mi N ka sa mo ki omi ta konsigi ten mudjer dentu kasa mudjer ta sai ta dita ku bo na otel kantu bês ka 5 ka 7 ka 10 ka 15 nau kantu bês kasadu ku si maridu kasadu ku si maridu ku vida sabi da sertu ma bu ka ta sabi kuse ki ta pasa dentu kasa mi N ka ta sabi aki nu fla mudjer di Fransa no ta fla di mundu ta fla ke kusa ki ta kontisi la la no nu ka podi un kusa pa kontisi la yo kel kel mo mos ki mata kunpanheru. Tudu kel kusa li e ta ben di omi ku mudjer. É di siumi ou di parti di mos, kuse ki ta ben? Maioria di merda, maioria di porkaria é di la ki ta ben. É di, é di Fransa ki ta ben, mosinhu. Ten bon omi na Fransa, ten bon mulher na Fransa, sin. Ma tanbe a, a ki ten diabu tanbe, si ten 4 bon, é 180 milhon di xuxu. Ma ta fla verdadi. Mosinhu, ami N vive ku tudu tipu di mulher na Fransa. Ami ami N pega namoradu na Fransa mati ki bo ki ta mora la. Ami N mora na Fransa mosi, N ka mora na Fransa. Nhos pergunta nha irmon ki N ta moraba ku el na Fransa, ta da-m te burgonha. Mudjer ka gosta mesmu di ses familia. Mudjer ka gosta di omi ki ten dentu kasa. Mudjer kre omi dentu kasa, ta panha un, nhos obi N ka ta fla verdadi. Omi dentu ta te ku omi dentu kasa. N ka ta fla tudu. Kenha ki ka raposa sirbi, kel é nhos prubléma. Sta monti omi ki ten mudjer dentu kasa, mas mudjer é ka so i ki ta munta. N ka ta konta mintira. Kel ten patrulha ma na Fransa ten mas txeu. Mi kantu bes ki N sai di li N ta paga pa sai pa ma munka mudjer di omi la Fransa pa mi ka ta da kopu. E pa konta mintira? Kantu bes ki mi dja N bai. Gosi N ka ta fasi mas pamodi kel dja N na kel manera ki N sta na nha putaria. Kantu bes ki mudjer di omi ta manda-m pa sai pa N ba da kopu. N ta da kopu ta txega kasa i sima ki nada ka kontisi. Kantu bes ki kontisi? Mi N ka ta fla ke ki mi N pasa, N ka ta fla ke ki nhos sa ta fasi nau, N ka ta fla ke ki mi N pasa. Kantu bes Ka 10 ku 15 mudjer nau. N ka ta konta mintira. Mi N ka ta konta mintira. Nhos ka oia un vídiu ki N fase un bes ki mi ta ki ta manda-m boka? Nhos ka oia un bes ki ami N ta fla un kusa, ami sima sabe mi N ta N ta fla kusa ki N fase, ma N ka ten fla kenha ki N fase. Pamodi mi N ten N ten mai, N ten fidju, na mai N ka ten mas. Ma na nha na nha korson N ten. Mi N ka ta fla kel kusa ki mi dja N fase. Kantu bes ki mi dja N sai di Luxemburgo? Kantu bes? N ta lenbra na tenpu, na ke, na tenpu 2018 pa 2023, e ka, e ka 10 ku 15 ku 20 nau. N ten amigu na Fransa ki sta na ta konta verdadi. Ma na txada, na txada, na txada. Mosinhus, pur isu ki N ta fla, pur, pur, pamodi ku ta un munti omi di Fransa ta tomadu mudjer, ta kumedu mudjer, ta ruma amigu na kasa. E kela ki é prublema di un munti algen. Ami N ka ta konta verdadi. Kantu bes minina kasadu dintu kasa kasadu i kaba mudjeris ki sta ku omi ki tene dos tres omis es ta atxa ma es ten razan mudjer da fla nhos ta lenbra un video ki nta fase un bes nha ta fla pa nhos ntende un video ki nta fase un bes ki minina minina ta ku maridu ta dan kusinha nta kume ami nta fla ami nau ami nka ami nka ta fla di mi mi mudjer kasadu ta dan ta dan pitada nta kume nten serteza ma bu ta xinti diferensa na kasa pa kusa ki nta fase omi ka ta fase pa mi nta pega pitada nta rinka nta ba kume la infernu nta bai nta ku el. Ami si, ami ami ka sima omi subi da ku ka chama não não. Mas omi dentro do carro ta djebe ta papia. So ki nta li, nka sta li pa mendi presa pa mora França. Mosi França tem um pilhão de mulher. Mi tem mi tem família na França, tem maioria família que tem na França, maioria ko que vive na França. Mas na França tem um pilhão de pessoa, mas tem diabo também lá também, ou vivo. Tem um monte de homem que tem xuxa dentro de casa. Tem um monte de homem que tem diabo dentro de casa. Tem um monte de homem que mulher que tem que mulher é xuxa aqui dentro de casa. É mesmo homem mesmo com mulher. Já um monte de homem, mulher apanha, pui, que alguém que cachorro inocente. Ami N ta kre pa N atxa kes tipu mudjer la. N ta pega N ta enforka dentu kasa, ma nada. Dja N odja omi ki mudjer dja fasi, dja fasi merda dja nosenta. Mudjer ta sai ta ba Purtugal, ta ten un semana na Purtugal. Omi sima ki sta seu, ka ta odja. Es pensa ma muri makaku, ma sin, ten, ten, kada vez ku ta panha un fiu parida di algen bu ta fasi merda, un dia bu ta panha-l moku. Un dia Deus ta mostrau ma é ka bo ki ta manda. Ka bo ki ta manda. É sima nhos sonha munta algen ta ba toma xuxu pa fika famozu. Munta algen ta ba toma ta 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 kontrata. Un dia bu ta pagal moku na tera. Ta trau padas pa padas. Mosinhu, fidju di algen, nos tudu nos tudu nos é mai, nos tudu nos é pai. Mosinhu, ami si N ka gosta di un mudjer, N ka N ta larga-i na si mundu. Si bu ka gosta di un omi, larga-i na si mundu. Mosinhu, kusa ki ami nha ami N vivi dintu Fransa, mosinhu. Mi N vivi dintu Fransa, N vivi ku mudjer na Fransa. Mi N obi mudjer ta fla Nelson ka ta kume ningen mas. N fla si, Mo, si sta ma Dios ka ten na mundu, N ka ta kume, N ka kume, N ka kume mas pa oxi. Dja N konta nha munti amigus, i ami N ta konta ku prova. Ami N sta na poi ti un di kes na Fransa, es ka ten burgonha. N ta fla-l insin, Nha N kustuma sta ku mi na kasadu ki ta namora ku mos, ki N konxe, ta namora ku mos, minina ta namora ku mi. Omi, N ta sta na Inglatera, N ta atxa minina, ka minina ta da dinheru sin oxi, ta da ropa di marka. N staba na Inglatera inda, nin ka ben pa Luxemburgu. Bo, minina Ku maridu ma ku mas siumi ku siumis ta setan so ku nha mudjer dintu kasa ma ku otu pa fora nau ma N ka sabe si tinha maridu N ben da riba di algen ki N konxe N fla si mos sabe kuse ki rataia ki N rataia kes fiu pa ki ten dintu kasa N e ta matanu no moku por isu ki N fla oxi N ta da tudu mundu konselhu mosinhus djunta dos omi o djunta dos mudjer e pior kusa ki nu ta fasi omi dintu si kasa u kre lus mosinhu oxi N ta fla oxi N ta fla oxi tudu algen Ami oxi N ta txega kanta di ta en pas N ta larga nha tilifoni la en pas. Pior kusa ki ten na mundu é omi ku dos mudjer dentu kasa bu ten otu mudjer pa fora. Bo deta bu durmi otu mudjer txoma mudjer baza o martelu na kabesa. Oxi kela ka ta kontisi ku mi pamodi ami dja N ka vivi tudu kel vida la. N oia ma kel vida la N ka ta baba so pa tras. Oxi N ta deta kabesa na tribiseru N ta deta en pas. N ta deta mi ku nha mudjer nu ta fasi nos orason nu ta pidi Deus pa abensuanu nos ku nos fidju. U restu pa fora é restu mosinhus. Ma ten algen ki ta sta detadu tilifoni dentu dobu. Omis i mudjeris. Omis i mudjeris gosi di nsin, mosinhu, si bu kre ten pas, bu kre ten amor, bu kre ten, bu kre ten pas na bu vida, vivi diretu ku pesoa ku ta vivi ku el, mosinhu. Mosinhu, dentu bu kasa é sagradu, bo dentu bu kasa, ami, abo la kuartu detadu, ami na sala na papia na tilifoni ku otu algen. Pamodi ki el ta obi morti? Pamodi ki el ta obi tantu morti, tantu merda ki el ta obi? É traves di traison, é traves di mintira, é traves di kila ki el ta ben, mosinhus. Nhos ka sabe ma kila ki ta ben? Traves ten munti mudjeris ki kre sta ku dos omi mesmu tenpu, ta sta ku omi, ka sta mas, sta ku otu omi, ma di ves en kuandu sa ta tra boka. Di ves en kuandu sa ta tra boka. E mintira é verdadi. Ami N tinha, tinha un minina kasadu, sta ku, nu ta namoraba la Fransa, nu ka sta mas, N ba pa Purtugal, mi na ranja maridu pari, tudu bes ki mi na da konta, leba-m pitada, la undi N sta? Dja ta, dja anda kaminhu lonji, dja anda, dja kustuma ba Purtugal, nu deta 3 argen riba kama. N ka ta konta mintira, mi N ka ta konta, mi di mudjer N ka ta konta mintira. Mi di mudjer bo pa N fla ma N tene karu ku kasa, kel-li ka mintira ki nha, di nha ladu. N pode fla ma N tene kaisa di marka, sapatu di marka, verdadi ma oji so nho ki ta da. Mosinhu, si bu kre ten pas dintu bu kasa, para di putaria, para dintu kasa é sagradu, mosinhu. Un metadi salariu ku ta ganha é dintu bu kasa ku ta dividi. Nton, pa ke ku dintu bu kasa bu ta papia ku papia ku amanti na parua? So ki mi ka ten nada ver. Kel-la é un kel-la é un kusa ki ningen ka ta intende. Ma minina di Fransa la, kel-la é mintiroza. N fla ma di ki jetu ki fla, N ka sabe si nomi, pa N limia si nomi, pa nu da un bokadinhu di fama. Mosinhus, nu tuma kuidadu, mosinhu. Na mundu ki nu sta li nsin, e ke ki bu sinha ku ta panha? Na mundu ki no nu sta li nsin, oxi ka ta da pa konta mintira. Muita algen pode julga, pode papia, pode fasi kusa ki kre, mas nha patron ki txoma. E, mas, si nos oxi no ta papia di Fransa, e ka, e ka pa ganha fama, e ka pa ganha nada não, assim. Pamodi kusa ki ta kontisi la. Maioria di porkaria, di gera ku mininu, di, di traison, di matansia, di kornu, di mintira, di bazofaria, di tolobaskaria, di tudu, di korda, é di la Fransa ki ta ben, mosi. Nos tudu no nu sabe ma é di la ki sta ta ben. Tudu kes kusa ki no ta oia ta kontise li, ki no ta oia ta kontise di matansia, di kel-li, di isu, mas akilu, e ka ta ben di Luxemburgu, Purtugal, ku, é la di Fransa ki ta ben. Ami, ami sa sima rapaz di, bo mo ki ta sai ta pa kel utru ladu. Porra. Mo ki ta fasi pa kel utru ladu la. Mosinhu, tudu kel kusa ki no ta odja di mas tristeza é so di Fransa ki el ta ben. Nhos fla, é mi ki fla. Ah, ki ta entra li sin. Tudu kes sufrimentu, kes gera, kes briga, kes mintiradas é di Fransa maioria ki el ta ben. Di Purtugal, minis é basa dinheru na gaita, kel la ka nada ku nos, ku furta na loja, ku pidi dinheru. Ku baza mudjer kornu. Kel-li é la di Purtugal ki ta ben. Ku kume karni sima txuba. Kel-la é la di Purtugal ki ta ben. Ma nada. Ami so ki N ta fla nhos. Kel minina, kel minina la, si el ten burgonha na kara, nen el ka ta fase kel vídiu si pa el fla ma mos fla ma ta mata-l. Nhos sabe ma kabuverdianu, ta, kabuverdianu aves ta papia ku algen asi, sinplismenti ta fla si, N ta pega-u, N ta mata-u. Ma é ka pamodi mi el ta mata-u, nau. Si 10 anu el ka mata-u, i gosi ki el ta mata-u, kada algen na si vida. Nhos para ku tolisa. É na França, na França, ué ka tene burgonha bo. Mocinho, senhor rapara um kusa, morte mais triste que ta bem é na França. Corno mais doido que ta bem é na França. Tola que não ta odja mais é na França que ta bem. Tudo aquele um, um pouco que tem é na França que ta bem. Mas ka pamodi ma França ka tem pilon de mulher, ka pamodi ma França ma ka tem pilon de homem, ka pamodi, ka pamodi ma sta na empresa dentro França, ou ma sta bandido dentro França, ou ma sta mentiroso dentro França, ma sta cordeiro Ma ka sta bon pesoa tanbe, ta sta bon pesoa sin. N ta fla, N ta torna fla, ten bon pesoa, bon konxe propi, dretu pa ma na npresta ku zangadu dintu Fransa ki ten. E dintu Fransa ki ten. Bu ta oja propi na rapasi ki ta ben di Fransa, ki ta txia dintu Luxemburgu, e ta ben tudu tolu. Bebida e primeru kusa ki es ta pui si frenti. Primeru kusa na se vida e bebida. N ta fla ki ki ka tudu, maioria. Bebida ku xixa kila ta mata se vida. Na vez de ben, xinta ba kume, ba bebe, e bebida primeru kusa. Ami N ta fla un kusa, Mi N ten pilon dis amigu na Fransa, N ta konsidera komu sima nha irmon. E no pasa tudu kusa djuntu. Ka ten kusa ki mi N ta sabi di kel di el pa N ka fla. Ma mi N sabi, N sabi munti kusa di makaku beju dintu Fransa ki sin abri boka ki N papia gosi mi sin, e bo ki ta fika ku kulpa. El mesmu ki ta fasi merda, e bo ki ta fika ku kulpa. Mosinhu, kusa mas tristi ki N ku ta odja, ami N ka N ka kre mutu kre fasi video na video di Fransa, ma mosinhu, kada dia ki manxi ta ben un tristeza di Fransa. Kada dia ki manxi, nu ta sabi un kusa tristi di Fransa. Ago minis go ta xatia pamodi sa ta papia verdadi. Mudjeris ten, mosinhu ten txeu kusa. É sima mos fla, mos tanbe na mi na Fransa. Ten rapaz da Fransa ki fala ku mi, fla Nelson, N ta fla kusa, mi N tene prova, su ki N ta mandau di algen ki eu konxe, komenta bu live, te dos omi, ya mueta, N te vidu ta entra otel. N fla, konpa, ka bu ta mandan di simola pamodi ami N ten boka mutu lebi. I kaba ku mi, N ka ta xinti medu ku pamodi se pa pistola N tene, se pa faka N tene i mo N tene. Ami medu N ka tene. N ta fla tudu algen pa sta sienti pa mi, se ke mi si ben bo na mi, e tiru ki ta toma, e ma nada. N ta fla un ka kel algen. Ami nha saku N ta tene na kosta, mi si nha rabistadu kantu bes. Nha matxadu ku nha martelu ka ta faita. Ka mi nen ka rapasinhu. Imajina, mosinhus, kusa mas bunitu ki ten na mundu. Más bunitu ki ten na mundu é ruspeta kunpanheru. Mosinhus, un pai di fidju, 3, mosinhu, mininu di 12 anu, 10 anu, 5 anu, ata kumesa pa tudu kusa. Nu ta fika nu ta ben na redi sosial, nu ten ku, nu ta prejudika nos fidju mesmu. Bu ta na redi sosial bu ta fla, mininu sai ma si pai kustuma da-l. Pamodi un mininu di 12 anu, nhos oia un kusa, nhos oia verdadi ma nu ta ben. Abo ku sai ku bu fidju? Não ka veio não, moço. Amo que veio, moço. Nhos olha, abo ku tem um menino que tem a partir de 6 anos. Bu ka mãe ka mesti conta mentira. A mim tá panha menino, tá sai com menino, não tá passear com menino. Bom, tra menino sapato, tra camisa. Modi que um pai tá toma menino tudo semana, ka tra menino nada, mocinho. Quem é que é pai que está ali para responder? Modi ku ta toma bu mininu tudu simana bu ta sta ku el, bu ka ta da mininu nada. Bu ka ta da-i kumida. Bu ka ta, si mininu pidi un kamisa bu ka ta da. Si pidi un brinkedu bu ka ta da. Kel-li ki é pior mintira ki kel mina tola, mina tola la fla. Mina é tola, N ta fla mi, diskulpa, nho, nho, nho fla, nho, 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 nho fla kel mina, ma di ki jetu fla mi é tola? Ma tola kuadradu. Modi ki un pai di fidju, kenha ki é pai ki sta li pa komenta? Modi ki un pai di fidju ta toma un mininu, un mininu, Un mininu ta pasia ku el di 12, 13 anu, ka da mininu nada ti oji. Un mininu di 12 anu ta kontra ku bo ta fla, Papá, N kre kume, N kre kume kel bolaxa la. Papá, N kre kel kamisa li. Kenha ki fla ma bu ka ta da? Nton, bu ka ta panha mininu, ta koi di ta txeu, ta pui dintu kasa, ta fitxa porta. Mosinhu, mina konta mintira ma ma grandi ki si kapiton ki ten na kadera. Pamodi mina la ka parse mi nen mi ten kapiton pikinoti. Kela, kela ka ten kapiton, kela, kela ka ten pitadu, kela ten kapiton propi. Pamodi mi, nhos para di konta mintira. Nhos para di konta mintira asuntu di omi. Pamo, não, mozinho, pa entra pa li. Pa li estrada principal, não é pa li. Mentira sta lá. Kel lei tola quadrado, ma quadrado ku tren, tem, tem, como que tá? Singular ou tingular ou caralho, nunca sabe, nunca sabe. Mina conta mentira grave. É conta mentira. Mocinhos, canho boi, mocinhos. Nha imagina uma coisa, se uma mina com mos lá, se uma menina. Ei, mo, ei, psh, Para, parou, parou. Mosinhus, ka nhos skese ma é já dia dimingu li a partir di duas óra. Nem pa nhos ka fla ma nhos ka ta bai pamodi raseka si nhos tene ten karu a di grasa. Bibida é ka di grasa. Porta é kinzeru, nhos ta bai la na Vandinha pa no pa no ajuda Lurdi, Lurdi Vera, ok? Nu tene váriu artista e nu tene, N pensa nu ka tinha batukadeira, ma nu tene váriu batukaderas ki sa ta bai e E ki sta ta bai ka pamo kartas ben sai ka tra pa tudu artista nu ten variu artista tanbe ki ta sta la artista ki sta ta bai e surpresa é mas txeu ki kel ki sta na kartas nu tene variu batukaderas ki ya sta konfirmadu ki sta ta bai nu ten variu artistas ki ta bai pa da lur di forsa dia dimingu a partir di duas ora e tanbe bo ki ta kume txeu tanbe ama kume la na kasa ku sta bai pamo karu é ka txeu pa pa bu kume kabra sima ku ku e ka ta ba ku e trabadju. Ba ntende? Nos tudu ki sta na Purtugal, no nu mostra genti di Fransa, ma es ta, genti di Fransa ten un kusa ki es ta papia. Ah, genti di, di Purtugal é so pobri. No nu ba da, no nu mostra, no ba Fransa ba fasi kusa pa Lourdes. Monti genti di Fransa na vez de bai, ka bai. Ma ka, bu ka sta obrigadu bai. Ma nhu sta oja ma genti di Purtugal, mi argen ki ten korason, mi argen ki ten karater, ka sima nho na Fransa, tanbe nho ka fasidu korda, nho sta tradu kok. Ka nho ka tudu, maioria ya fasidu korda, sta tudu nosenti. Purki ta nosenti ta sai ta da, ta da ku pitada. Nha ka da konta ku si. Doi omi ta sai ta durmi na rua sima kacor. Entende? Mozinho, e dia domingo li, pa nu bai la, nu ten vários artista konvidadu, nu ten vários artista surpresa, ki ya sta tudu konfirmadu, batukaderas, más di un ku dos, nu tene vários artistas ki N sa ma nhos ta kre pa sta la, má nu ka nu bai so pa artista, nu bai pa nu ajuda kel minina. É ka tudu ki é tola na Fransa, ma é maioria. Si na Fransa ten 1 milhon di mudjeris, e é só 200 ki é prontu. Kel otu, kel otu, 800 mil é tudu parafuzu soitu. Nhos fla mi ki fla, nhos fla ma kel mina, ma N fla-l ma kel di simola pa el fase, pa el ben splika kusa dretu pa el xa konta mintira. Sima el dja abri boka dja fla ma mos ka tra nada. Mosinhu, ami kada bes ki N ta sai ku nha rapasinhu ki el ten 20 i tal anu, N ta gasta. Imajina sai ku mininu di 12 anu. Pake sai ku mininu, ami ta sai ku mininu di nha irmon ki ten 12 anu, N ta gasta. N ta sai ku mininu di mudjer ki N tinha, N ta gasta pamodi mininu ta pidi, mininu ka ta pidi, mininu, mininu ten ki ta da. No nu para di konta mintira, mosi. No nu para di konta mintira. Pamodi mi é pai di fidju, abo é pai di fidju. No nu para, é ka tudu kusa ki nu ta papia. Ai, patron dja txiga. Mosi, nu txiga, nu txiga, nu txiga. Nu txiga, nu txiga, nu txiga, nu txiga. Nho fika dretu. I live N ta dexa li pa, pa N ben kritikadu un bokadinhu. N ta dexa live li. Mosinhu, nha patron, onti leba-m la rendivu, nhos oi la, na ta kama la. Onti leba la rendivu. Mosinhu, ami N ta sai ku fidju di nha irmon, N ta gasta dinheru. N ta sai ku fidju di nha amigu, N ta gasta dinheru, imajina bu fidju pa bu sai bu gasta. Mintira ki mi na konta. Sta friu sim mosinhu, ka nha ta txera mosinhu, si ka moi nada, nha sai nha karinha ta bende. Nha sai. Bom, txau gentis, nha partilha pa txena mina pa mina ben koban. Pa ben, pa ben ku prova.